Akihai Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma Akihai alang litum pacini lo rata tumphan la pen halaso ting si koloso give and take pulo te give puke kipi pulo take puke ke entu pulo ke entu mane itum Meghalaya area pen kopi pi area si itum ke entu nangima pen give po bangke itum Karbi Anglong pen ba Des Dumura pen Des Dumuria area pen la pen Nongwa Mau Tamur hala Gorbhanga pu area pen West Karbi Anglong block 2 area lai hui ben block 1 area lai hui Langpi area lage Langpi area ke lage Kamrup district lo lage ha Guwahati adung la pen West Karbi Anglong block 1 Kanduli PCR area halai hui adim an kolosal area si cuma ngatuman pidat nang poma kolosal area si cuma ngatumpen itum entu dat nang gima po alam paya thang lo hala ang suhut lapen la so teng si Otul Bora Akihai Minister Border Protection and Development etc. Assam alang lifansi a chairman kapinchong lapen ke halage Des Dumura lo Des Dumura pulete na tum chini no laga Amerikar bi atum lo Amerikar bi lage Karbi Anglong lo halata afrang hol ke Karbi Anglong lo non ke ilitum achitim ke itum Amerikar bi along se dolang lapen ajhak ke lage Assamese tum charai thip lo Kamrup district pusi halatum chipusi charai thik lo charai thip lo halaso area lo Des Dumura Alidar ke itum Amerikar bi atum reselo Indre Sorteron Akihai alang litum hai hoi helo Richo ado haladak Holy Sing Ronghang ilitum Amri Akarbi Richo hadak du la penke la Kamrup Bordwar area la penge Gorbhanga area la kehala Kamrup hapudam chot anathu ha Gwalpara na tu dam chon Gwalpara re la Kamrup Guwahati adung lo laso area bangke lake Chandra Patwari Honorable Minister Environment and Forest Department alang lisi a chairman alang lisi laso a committee kela lapen West Karbi Anglong block 2 area bangke la bange Pijus Hajurika alangli Honorable Minister Water Resources etc. alangli si a chairman lo la ke lang nang bang lo la non itum akam nang do bangke la Pijus Hajurika area bang lo block 2 la pen block 2 lo Kanduli kalilo kalang lo Pijus Hajurika thak lo West Karbi Anglong block 1 pen Kanduli area ta Pijus Hajurika alang lita si galang ni lapahala langpi puari ala Guwahati adong bangge lage Chandra Patwari alang lisi minister alang lisi a chairman da Karbi Anglong pen mala member Karbi Anglong pen ke dodo na bangge Karbi Anglong pen ke dodon la bangke da Uping Maslai alang li dodon lo Obhijit Kro ta dodon lo la pen ke dhala DC man ne tu dolo la pen ke Nondita Das Honorable MLA alang li ta dolo la pen ke Rina Terang pi ta dolo la pen Het Singrong par ta dolo alang li tum hei hui helo ala da ke dodon ante alama bangke la hello non Kanduli adung tapat along ke bohong sai lo la pen munita thilo oriwel timung ke aprandam joilo areng ke sota bangkriner kep to se amek hei hui ka hinu jong la po an la ante la dak kopia posi la so a committee tum non in summary
non halada kaji chok kaji theng hut lo hala tum asap dan nang ciklang klik lapen lan chot tagalilang ili tum council penda border protection committee pura inut apan chairman baklo amen komat mayang te Agustin Hanse pubodi kalang lo Agustin Hanse lagi alang li ta chairman lo acha alang li tum chairman man lo a committee ta dolo ante alang li tum kopia potsi la karbi apran ka pedam akam alang li tum khang dun un edet lo alang li tum hada ke do penajo karbi atum apran dam lo alang li tum committee ke do penajo non alang litum utul bora tangho Chandra Mohan Patwari Piju Sajorika alang litum an halada ke do penajo Agustin Hanse alang litum hada komiti ke do penajo karbiatum apranta damlu rai dun tek seder lo alang litum la potsi ilitum rat atum kacini kangtung ke nilitum la pu hello arnisi ke tek damlong karju damlong gala hello Assam Police atum ke Meghalaya area lo lake damri pusi karbi atum hangi pu pusi pu. Lapen sokta cuma atum pace rot anak pusi ki pu pusi pu. Lapen Assam Police atum bangke ahile ke doan elong pangrum hup amat elong bi hup amat Assam Police tu menghadap ke dosu tidak bersifat. Ahile ta ciot lapan ahile ta celang dundi. Hala Meghalaya Police tu mesti kelang tu bersifat. Sarandar. Assam Meghalaya Police tu mesti ke hon tu ahile. Tarmane Assam Police tu surrender det lo Meghalaya Police tu pan. Ka surrender det ta thepi lo. Assam Police jungi pulo lake Meghalaya pan PF lu along le PF lu pante la so komiti atum Ipola la pen idiom MLA da Rup Singh Teron da do la pen ke tuliram rong hanga ke hai ke la ke CM lo alang li tiga do wek lo da ante alang li tum je la so area la ke cuma tum han PF lu pura pia pot than the de Hano te misen popule ni tu puali. Pidet abange ni tu naning dok de. Seta alam bange peklang dak nang ji alang itu. Piat lo ante piat lo nantum karbiatum ke hada ke dam nang nilo pupu tip nang ji. Non ke karbiatum hada cini ni de plano pot alang litum ke ame thang along lek pusi karbiang long along lek pusi matha bom lo lapen dam bom lo. Non alam pini ni tum naning je nang ko ka theke. Atumi heta cingwai pusipu. Abinong epini lo di kretrok siang bom. Cuma ngatum wang lepo sok na ci rodji atima sok ke rod ke laga ati ke porpen rodunde te jang et po. Rasialang litum na ci rodunde. Rod lo. Ane karbiat dengan paperot long lik pusipu bom lo. Along lik ahidi ke lata. Cuma ngatum ahidi pusipu lata. Inglong karbiatum bang pulau la inglong ajo ana bangke karbiatum cerai bomji hala hidi an ke lage cuma tum cerai kami pusipu kumat matong la kadingye don lo ne di tum sini ne seta alam bang pine ding hajak lo hidi bang si ador ke the ang hidi bang nang ne pu hala inglong kring ang bang sinangi pu pudun tu la bangge itum ala bang pupu mikir okora pu benje ton hoi nang na la komiti tum prabjing pen pak la sila so komiti tum prabjing pen kalau so long lesi cuma tu man PF lo ma la CM dan ningje serak ningji Agustin Hanse dan ningje serak ningji Piju Sajorika dan ningje serak ningji Otul Bora ke hai dan ningje serak nangji. La emisi tum talam. Chandra Mohan Patwari dan ningje serak nangji. Rina Terang Pi dan ningje serak nangji. La Het Sing Rong Par dan ningje serak nangji. Obhijit Kro dan ningje serak nangji. Ofing Maslai dan ningje serak nangji. Kopia pola lang litum ningje ada.
lasso lam hele non ni tung ge pukang tung ge ning je serang ni an ke jong si alang litung